Siguiendo el un 6.0 magnitud temblor que ocurrió antes madrugada, la Oficina de Defensa Civil ya registra destrozos solamente en la ciudad de Zamboanga lang. No hay destrozo el que ya puede registrar en otra parte del región, pero continuando pa según el monitoring del OCD. Este el cosa ya habla el director regional Emilia Julhajan. El destrozo en la ciudad ya registra na barangay de Sinunuk, donde destroza 4 casas na temblor. Fuera na mga caserías, ya será también herido el 3 personas quien ta ocupa na mga casa. As of now, nagmo-monitor din kami sa aming mga field officers and so far Zamboanga City lang talaga yung merong devastations. Aviso la Oficina de Defensa Civil na publiko, amo para este pirmi prepara una posible calamidad. Evita según man panic durante el temblor, haber desalejana accidente. Ta suhiri también el OCD na gobierno local para intensificar di la advocacia acerca preparación na calamidad. Asegura también según que preparó el mga equipo que el USANA responde y lugar donde puede llevar evacuar con mga vivientes. The Office of Civil Defense is having a series of DRRM trainings. So second day na po natin ngayon. Ang una is dun sa BJMP personnel and then ito ngayon is sa Joint Task Group Zamboanga personnel naman. Además, según con Julhajan, debe también que el cada sector participa na mga actividades de earthquake drill haber sale informado y preparado. Onde en conexión con este, un nationwide simultaneous earthquake drill, el esperanza encabeza el OCD, FIVOX y otros agencias este abril 21. Crystal Almonía, Dateline Zamboanga.